parimad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Ramirent esitleb Premium Liiga kuu ilusaim värav. Palli ilust ära. Jaan. Ja saad saab lööb tööle! Mis mängu me vaatame? 39. minut 3-3. Pool ajaga 6 väravat. Palju õnne Eesti. Eesti rahvale ikka täie raha eest. Üks kaunim kui teine ja nüüd on Tammeka pingil näod ikkagi väga naerul kui siin. Tere ja ilusat õhtupoolikut! Kallid jalgpallisõbrad, oleme otse pildiga siit Pärnust rannastaadionil, kus õige pea Premium Liiga 30. vooru kohtumises võõrustab kohalik vaprus Tallinna Florat. Hetkel 30. voorus on tabeli seis selline, et Flora on teisel kohal. Sama palju punkte on neil Tallinna Levadiaga, kes täna peab oma 30. vooru kohtumise Narva Transiga. Ja Pärnu vaprus viies, aga neil on sama palju punkte kui neljandal real oleval Nõmme Kaljul ja Paide linnameeskonnal. Seega kui Vaprus täna punkti võtab, tõusevad nad kolmandaks tagasi ja kui Flora võtab punkti, tõusevad nad vähemalt hetkeks tabeli tippu tagasi. Mina olen Marko Susi, vedan selle mängu teiega ja nii on. Aga vaatame üle, kuidas võistkonnad omavahel sel hooajal mänginud on. Aprillikuus esimest korda, siis Flora võttis kodus kindla 4-0 võidu. Seejärel juunikuus siin samas rannastaadionil
mindi jälle taas vastuamisi ja siis läks vaplus juhtima. 126. minutil Ronaldo Tiisma penaltist, aga kuigi tundus, et võibolla vaplus suudab ära kannatada vähemalt punkti, siis nii ei läinud, sest et poole lõpus Martin Miller lõi viigevärava ja siis lõpuks Flora 5-1 võidu võttis. No Kirsiks tordil oli see Konstantin Vassiljevi pooleplatsi iluvärav, aga rääkides iluväravates siis juulikuus kolmandas ringis taas vastamisi, siis vaplus jäi 21. minutil juba vähemusse. Aga ei lasta ennast sellest segada. Flora läks küll juhtima 51. minutil Märten Kuuse väravast, aga siis tuli Kevin Aaloe. Näitas kõigile, kuidas jalgpalli lööma peab ja vajutas palli kaugelt posti kõrval ära. 1-1 viiks, Eli Vapruse jaoks esimene punkt üldse Flora vastu. Kokku nad 10 korda on ajalus kohtunud. 9 korda siis Flora võitnud, 1 korra viike mängitud. Vaatame, kas täna suudab jälle Vaprus üllatada. Üllatada pealinlasi või kordub ajalugu. Aga igatahes jah, mõlemad võistkonnad tulevad selle mängu peale võidu pealt. Vaprus siis siin samas rannastaadionil kolmapäeval võttis oivalise 3-2 võidu Narva Transi üle. Oldi küll kaotus seisus, aga siis see sama Tiisma, kes ette rutavalt võime öelda ka, täna pingi pealt alustab samamoodi. Tuli Transi vastu 24. minutil platsile ja siis lõi mängu lõpus 2 ära. Rahulikult. 90+7 oli veel Vaprus kaotusseisus 1-2 ja 90+8 ja 90+9 Tiisma tuli, tegi, nägi ja võitis. Ja samal ajal Tammeka vastu siis mängis Flora 2-1 võit, mida tehti vähemuses mängides, sest et Mihail Golubov sai punase kaardi keskaitsja ja enne seda, vahetult enne seda langes ka rivist välja Erko Jonne Tõugias, seda läbi vigastuse. Aga Florakad ja laste ennast sellest segada olid küll üpris trammi all, aga võitsid 2-1 võidu ära ja noh, selle pealt miks mitte. Selle pealt kannata mängida küll. Aga võistkonnad liiguvad väljakule. Nagu näeme siis Vaprus kollases, Flora valges täna mittuma tavapärases rohelises. Ja kohe läheb mänguks. Siin näeme Markus Seppikut. Ei olnud. Vabandus, see oli Marko Luka, kellel ka on vigastustega probleeme olnud sel looajal. Aga täna veel ei ole valmis, no pingi peal on, aga eks ole näha. Jutude järgi peaks ikkagi veel vigane olema, aga on võimalik, et tuleb tagasi. No Vaprusel samamoodi pingi peal Virgo Vallik, kes mängis viimati eelmise aasta novembris. Pikalt vigastatud olnud 2 päeva tagasi tuubli eest, teises liigas sai esimesed minutid kirja ja täna pingi peal on olemas. Seega kui Vaprusel läheb valliku teeneid tarvis, siis küllaka platsile saab. Aga tänased vilemehed, või noh, kohtunikud siis näete neid siin hetkel. Kristjan Erik Lääne peakohtunik, teda abistavad äärtel Jaan Roos, Neeme Neemlaid. Neljas kohtunik Karl Kena, kes nägi ka siin samas rannastaadionil seda Vapruse võitu Transi üle kolmapäeval. Ja Tallinnas vorruumis siis põhivend Jagnar Jakobson ja tema parem käsi Erko Liiv. Aga kaptenid Konstantin Vassiljev ja Magnus Villota loosivad nüüd pooled pallid kõike muud. Loosivad välja ära ja siis võib juba andmiseks minna. Aga võtame ette koosseisud ka. Pärnu Vaprus alustab sedasi väravas Ott Nõmm. Kaitseliin neljane, paremalt Martin Käos, Magnus Villota, Uku Kõrre, Kevin Aaloe, keskväli, kontrollivam Kristjan Kask, tema ees numbr 8 Raimond Eino ja numbr 20 Hendri Välja, äärtel paremal Sander Kapper, vasakul Enrico Veensalu ja tipu ründes Kevin Kauber. Pingil Hendrik Vainu, juba mainitud Virgo Vallik, Reimo Madisso, Markus Miiter, Mattius Villota, Ranet Ristikivi, Robin Limberg, Ronaldo Tiisma, Joonas Sild. Ja siin näeme ka peatreener Igor Prinsi, teda abistavad Hendri Rüütli, abistab siis füsioterapeut Andre Muhu ja võistkonna esindaja Priit Piker. Aga Flora koos sees järgmine, väravas Evert Grünwald, kaitseliin paremalt Kristo Hussar, Michael Lillander ja oma neljandat mängu Premium liigas tegev Robert Veering, kes tuli siis Tammeka vastu Tõugias asemele ja vasakul Ken Kallaste, keskväli kontrolliva Mihkel Järviste, tema ees Konstantin Vassiljev ja Martin Miller, ääret paremal Sergei Zenjov, vasakul Hendrik Ojamaa ja tipu ründes Rauno Alliku.
Pingi peal Kristel Lapa, Marko Luka, Vladislav Kreida, Nikita Mihailov, Mark-Anders Lepik, Hendrik Pürg, Markus Seppik, Toni Varjund ja Danil Kuraksin. Aga mäng on juba ka käima läinud siin. Pärnu Vaprus ründab siis paremale Flora vasakule ja otsib juba Vassiile söötu ette, aga see läks pigem Vapruse pingile. No, vaatame, kuidas mängu alguses kujuneb. Sel loojal oma vahel on ikkagi tavaksalt see, et kohe alguses Flora surub oma mängu peale, aga arvestades viimast aega siis ei ole Floral kuigi hästi olnud selle mängu peale surumisega. Nimelt, kui Tammekat võideti 2-1, siis enne seda Kalevile 1-0, siis Kaljuga 0-0 ja Vaadiga 2-2 ja Harju vastu 2-0 võita, aga no ei ole kuigi veenev see mängupilt olnud viimasel ajal. Vigastustega on ka lood sellised, et kui ühed mehed, näiteks see sama Ken Kallaste palliga praegu, kui ühed mehed tulevad tagasi, siis teised mehed lähevad välja. No hetkel väljas on siis Markus Soomets, pikka aega juba, ja no Tõugias ja Marko Lipp, no plus siis Kolobov punasega. No, Vapruse poolel on vähe parem see seis, et Madis oli küll küsimärgi ajal, tema on pingil olemas. Ja Vallik, noh, ta on ka pingil olemas, ei tea, kui palju ta seda vormi jagub. Aga ainsa venana, keda siis kohal ei ole, on Reno Mark. Ja ka tema on päris pikka aega olnud. Käis raamatud müümas, ei tea, kas on tagasi või kuidas see täpselt välja näeb. See info puudub. Aga Flora tuleb siit. Senjov toob tagasi Järviste. Paremale äärele Hussar on seal. Saab Miller liini taha korra. Proovib tagasi tuua. Kui kõva press on peal, Aalo on nagu agias küljes. Aga Miller tuleb toime seal. Ja lõpuks nurga löök Florale. Esimene siin teisel minutil juba. Ja nagu te näete või kuulete, mikrisis ka see tuul on üpris kõva. Alustuseks Flora mängib pärituult. Selle tuulega on niisugused huvitavad lood ka, et see kommentaatori boksi telk, see andis juba ammu otsad siin, et eks ole näha, loodame, et platsile ei lenda. Aga igates Vassiljev vab palli kaisti Hussari peale, Hussar jätkab ohtlikult, aga kõrje rinnaga paneb uuesti korneriks ja no Hussaril oli praegu ideaalne võimalus ära lüüa tegelikult, sest et oli üpris vaba, pall tuli päris hästi pea peale ka, aga sellega läks sedapidi ja nüüd on siin Magnus Villota murul. Põlvili Lääne näitab ka, et arsti abi vaja on. Andre Mahu jookseb juba kohale. Ja siin praegu ebaselgeks, mis siin juhtus ei näinud. No, vaatame, loodame, et kõik on hästi. Ei ole vaja, et juba nii varajases mängufaasis mees katki läheks. Siin näeme Vapruse pinki ka. Eks ole näha, no seal Ranet Ristikivi juba mängu särgi selga tõmbab. Jah. No praegu muidugi selles suhtes ka hea, et alles sai sooja tehtud, nii et kui hull ei ole, no eks ikka veits on jalad külmadega. Ei ole häda, no Villot on endiselt, kus on veri lahti või midagi sellist. Jääb praegu siin jah ebaselgeks. Ei näe päris täpselt, aga vaatame, no tundub nii, et veri lahti on, läheb platsi äärde ja saame vist mänguga jätkata, aga Vaprus nüüd on. Nüüd peab natukest aega vähemuses hakkama saama. Ja ne küsib üle, valmis jah? Ja nii on. Kõlab üle ja saab mänguga jätkata Vassiljev palli taga. Tõstab käe. Aseb palli kasti ka. Päris hea pall jälle. Nüüd on jälle see lahti seal. Kask päris akrobaatilise manöövriga lööb selle palli. Esialgu natukene puhtaks ja nüüd peksab külje auti. Ja jääb külje auti. Oli korra
oli korra neeme neemlaid natukene segaduses, poolt kindel, kes nurga lõigiks või mitte, aga siis ka otsus tuli ja keegi protesteerinud ka, nii et küllab õige. Tundub, et Villotel on ka kõik hästi. Sai plaastri kulmu juurde, kulm lõhki, aga jookseb normaalsel sammul juba neljanda kohtuniku juurde, seega häda ei ole. Aga siit tuleb Vaprus, pall väraveest läbi. Aga mis see posti, Kapper jõuab sinna esimesena kohale. Rauber võtsib jätku väravalla Järvisten ees ja tuleb ka esimene nurgalöök Vaprusele. No, päris kiirelt see asi käib. Vaatame, mis siit nurgalöögist tuleb. Suura kornerid olid ohtlikud. Sätti palli paika ka. Korralik meeste summa on seal Grünaldi ees. Tuleb pall ka Eesti ja tuleb peale löök ka Magnus Villotalt. Aga piisavalt nõrk, et Grünald saab püüda selle rahulikult, aga see oli praegu ohtlik. Senise mängu ohtlikum võimalus. Võib selle kohta öelda. No, 7 minuut alles, nii et neid jõuab veel tulla küll. Küll ja veel. See tõuseb rahulikult. Alliku tuleb vastu. Alliku puude, noh, mõte oli kaval kohe esimese puude pealt ära keerata, aga Kaski jõudis ilusti pärale ja võitis selle palli ära. Lihtne. Flora teeb nüüd pressi, kui Vaprus seda ei harrasta, siis pealinnased küll. Ta paneb pikema palli Kapperile. Kapper liikus vastu, aga see sööt oli just kui mõeldud nii, et Kapper poleks vastu liikunud, tundus mulle. Aga Miller nüüd kõrre vastu. Tuleb teisest lainest Vassiljev ka, saab palli ja paneb esimese puutega Ojamaa lääre peale. Ojamaa käuse vastu. Võtab Ojamaa ette, paneb palli värav ette ka ja Alliku saab pea vastu, aga ei suuda Pärnu mees Pärnu klubile ära lüüa siit. Ja noh. Väga ohtlikult praegu Flora seda rünnakut mängis. Aga Vapruse õnneks läheks löök mööda, no Ojamalt hea eeltöö. Ja no, arvestas kõrre natukene valesti, Alliku sai üpris vabalt lüüa, aga jäi pall natukene kõrgeks. Kallaste kukub, saab pea. Kapper siis määrusid rikkus hetkel. Allikum praegu kavalalt seal kahe Vapruse kaitse vahel. Mis ole näha, kas seda ära ka kasutatakse. Ja tuleb vastu Ojamaa Millerile. Ja nüüd on Hussaril ruumi. Meib palli paremal äärele Sergei Zenjovile. Zenjov keerab keskele. Lööb peale ka ja see on päris ohtlik. Ricochet oli seal kaitsest ja tuleb Florale järjekordne nurgalöök. No kui ilm on külm, siis see mäng on küll seni päris tuline olnud. 8,5 minutit ja noh, lööks mõlemad pooled 100 prossaga neid võimalusi ära, siis võiks juba 7-2-1 olla. No aga vaatame, Vassiljev paneb palli paika. Mõõdab samme. Tuleb pall värava ette ja see läheb ohtlikult seal ja kas see oli Ojamaa sai seal jala vastu. Väravast meetri pooledise kaugusel, aga ei suuda värava poole suunata, suunab üle ja saab Vaprus tagant alustada. Aga no praegu kõik kolm nurgalööki on päris ohtlikud olnud. Ja samamoodi see Allikule läinud tšenderdus Ojamaa poolt. Ta on hetkel Vaprus nende tšenderdustega hädas. Siin tuleb rohkem keskenduda, mehed kinni saada. Muidu võib siin samasuguseks laadaks minna nagu juunikuus. Ja Ojamaa tuleb teeb hea käusele. Ojamaa ei ole üldse rahul selle vilega. Näitab, et käus ise lõidale pihta, aga viga on viga.
kui enne rääkisin siin Flora viimastest mängudest, siis ega ka Vaprusel need kaks viimast mängu ei ole kuigi ilusad mängupildi poolest olnud, et no Paidele üleemine mäng, Paide sõitis korralikult üle neist 0-3 ja ei saanudki nagu Vaprus kuidagi käima oma mängu, mida me see juba näinud oleme, et nad noh, pallivad päris hästi ja nüüd on viimane mäng see Transi vastu 3-2 võit, ega sealgi kõige parem mängupilt ei olnud, aga noh, 3 punkti tabelis, ei ole midagi öelda. Ja enne seda siis septembri, 17. septembri päeval 3-1 Kuressaarele ja enne koondise pausi 4-0 võit Harju laagri üle Võõrsil, mis ei ole kuigi lihtne saavutus. Ja augusti kuus mängiti Tammekaga 0-0 viik, aga no see oli ka ammu. Kuressaar toob palli tagasi. Tuleb jälle vastu, jäi villotusel natukene hiljaks, ei päris vabalt tagasi sööta. Aga nüüd see tsenerdus ette püsima jää ja saavad kollasärgid palli natuke eemale ajada. Aga jah, Floral keskaitses siis Robert Veering, kes ka nüüd on palliga, tegi Premium liiga debüüdi. Aprillikuus samamoodi Vapuse vastu, see sama 4-0 võidumäng. Siis see 27 minutit mängida juulikuus Tammeka vastu. Piirdus 8 minutiga ja nüüd kolmapäeval siis sai kirja 66 minutit. Ja suure tõenäosusega täna julgen pakkud, et tubli täismäng tuleb. Sest et ega Floral ei ole palju sealt pingi pealt võtta, no Markus Seppik on. Aga keskaitset ikka niisama nalja pärast vahetama ei hakata. Kallaste. Veering tõuseb ise nüüd, Kauber teeb tale press, aga Veering saab päris hästi hakkama. Tublisti mängib Ojamale ja nüüd Ojamaa liini taha Millerile. Kas Miller jõuab? Ei jõua, sai küll jala vastu, aga sellest ei piisanud ja hetkel kaamerapildis seda näha ei ole, aga Flora fännid tõmbusid püro välja. Grünwaldil on varsti päris keeruline näha, sest et seda toss on seal päris korralikult. Vaikselt jõuab ka teisele poole platsi. Tuulju siia poole on. Aga päris nii hull ei ole, kui Tammeka ja Transi mängu mõnda aega tagasi. Siis kui kohtunik pidi mängu seisma panema 6 minutiks. Aga ei saa nüüd Flora pressialt välja, aga esk mängib ääre peale. Ei noh. Aga esk mängib nüüd Veensalule. Proovib Eino tagasi mängida, aga ei saa. Kamera pildist ei ole mitte midagi näha lihtsalt. Päike ja toss, see on ikka päris pöörane praegu. Endalgi siin kommentaatori boksist ma ei näe, näiteks sinna teisele poole väravat eriti ei näe. Aga vast ei ole hullu. Jõuab see tuul oma töö ära teha. Igatahes Ojama vasakul äärel saab palli. Kallaste pakub tale underläppi, saabki palli. Aga Kapper töötab tagasi ja puhastab. Küll jaud Floorale jääb. Nüüd on võimalik Vaprusel tõusta, Kaisk mängib väljale. Välja proovib diagonaalpalli Veensalule, aga seal on Hussar vahel. Vasiljev on laste. Siilja võtsib nüüd liini taha Millerile, Villot on seal kohal ja puhastab selle olukorra. Järjekordne külje autsid vasakult äärelt Florale. Saab Ojamaa kastist, palli tuleb välja, Vasiljev läheb lööma, aga see on see legendaarne Tafka pomm. Jäpp, nii on. Ei ole hullu, juhtub ka parimatel. 39-aastane Konstantin Vasiljev siis näitas, et ka tema suudab peale löögi kogemata külje auti virutada.
Kaotab päris ohtikus kohas, palli ojama tuleb, murab kaste, läheb löögile ka, aga Magnus Villota kaptenile kohaselt saab ennast ette sinna sätitud ja neljas nurga lõik Florale 16. Minutil tuleb ja praegu Eino jooksis natukene kokku. See ei oleks võinud päris halvasti lõppeda vapruse jaoks, aga ei lõppenud. Oleks on sama, mis poleks, nagu öeldakse. Siilev saab järjekordselt palli siis kasti lennutada. Vaatame, kuidas nüüd vapruse kaitsad toimu tulevad. Tuleb päris hea pall kasti, aga nüüd on kõrre peaga kõige kõrgemal. Taarib ja Veering proovib Aaloe vastu, saab päris hästi hakkama. Jälle näitab noor kaitse tehnik, et Senjov läheb siin, oi, kui siit oleks alles tehtud. Senjov võttis rinnaga ette endale nagu paremate päevade Ronaldinho ja siis läks üle puusa käere vajutama, aga nõmm tõrjub selle postist mööda ja noh. Ma arvan, et Senjov pole trennis ka selliseid akrobaatilisi liigutusi teinud vähemalt 5 aastat, aga praegu tegi, no vaatame. Õlaga ette ja siis üle puusa käere, aga nõmm ulatas ja nüüd nurgalöök nr. 5. Vasile pall kasti, selle klaarib Kask, Veensalu lööb selle palli edasi ja kas saab nüüd vaprus vahelduseks ise ka tõusta? Ei veel, tuleb Flora jälle. Vasilev, aga kõrrem palli lees ja küll jaut jääb Florale. Vassile proovib Kauberi vastu selle ära teha, ei saa. Kauber võitleb ja lõpuks võitlebki palli omadele tagasi. Jääb küll jaud vaprusele. Kauber läks päris näljaselt. Pärast seda esimest olukorda kohes paagesse ja noh, töötas. Tasub minna. Kaisk toob tagasi Eino. Villota. Esimesed vaprusmehed lähevad juba sooja tegema. Ei tea, kas hakkas lihtsalt külm või on ka siin mingid laanid prinsil. Igatahes Ojamaa tuleb nüüd kahe venna vastu ja mängib mööda. Murrab kaisti pall värav ette ka. See läheb sealt üle. Senjov hüppab, aga Aaloe hüppab kõrgemale. Ja nüüd on võimalik vaprusel tõusta. Veensalu saab oo üles võtta. Veensalul on ruumi oigu palju. Ja vaatame, mida teeb Veensalu, aga ei saa sealt. Oli Lilander see, kes seal ees oli. Aga vapruse rünnak jätkub. Välja mängib keskel Eino. Käusele. Kapper. Mõtles korra kallastet ette võtta, aga ei hakanud. Toob vaprus tagant läbi. Üle pikka aja saab vaprus ka keskvälja juures söötu lükata. Aga no ei tulnud sellest palju välja. Senjov võidab palli ära ja saanab ise kohe viisakalt tagasi ka. Hea südamlik mees, ütleks mõni. Käevas ei vaata Eino poole. Eino tuli vastu, pakkus varianti keskele. Toob tagasi. Kõigutab vaprus palli. Eks vahepeal tuleb seda ka teha ja nüüd saab välja eespool söödu. Mängib keskele ja sealt tuleb. Veensalu suunas läheb see pall sealt edasi. Kohale ei jõua, aga saavad pärnakad palli kätte. Kapper. Võtab kallastet ette. Toob kasti otsa. Välja vaatab. No löögi kohta ei ole ruumi. Käos. Eino tšenderdab, aga kallaste nees ja nurgalöök nr. 2 Pärnu vaprusele siit tuleb. Esimene lõppes Magnus Villota pealöögiga, vaatame, mis siit saab. Vapruse fännid, kellel on ka puhkpill, jään vastuse võlgu, mis puhkpill? Nemad nõuavad äravat. Vaatame, kas kodumeeskonna pallurid täidavad nende soovid. Aalo igates lennutab pallikasti. Aga see on Grünwaldi saak. Villota
palli peale minnes. Läheb kallastele seal kuklasse või kuhugi või vastu pead. Alustab Flora tagant lühikesega Lilander. Järviste. Vaprus nii kõrgelt pressi tegema ei hakka, kui see Flora jõuab sinna keskvälja juurde umbes. Siis tavaliselt Vaprus survet teeb. No praegu saavad tulla niisama Florakat. Senjov, Ussar. Miller vaatab, mõõdab, toob tagasi Hussarile. Vassiljev pakub ka, aga toob Flora tagant läbi. Lilander. Veering tõuseb. Võtsib sööduga Järvistet, aga Kristjan Erik Lääne jäi ette. Ja kohtuniku palliga jätkame. Saab Flora palli tagasi. Vassilje mängib tagasi selle ja vaatame. Vaatame, kuidas nüüd Flora rünnak edeneb. Ojama murab keskele. Aga autab palli ja Prins saab. Laseb kohe lendu kiidusõnad ka käosele. Ja Einole mõlemane seal. Villotte alustab pikaga. No, on Vaprusel keeruline. Flora kõrge press tekitab päris palju peavalu neile ja alustavad pikkade pallidega ja noh, seni ei ole veel kuigi palju need pallid siin ette püsima jäänud. Nüüd Ojama käuse vastu. Jõuab Kapper ka kohale. Otsib Millerit, aga Kaiski jõuab kohale õigel ajal ja nüüd Kapper. Kapper see vastu kodaraid ka õrnalt, aga maha ei heitnud, jääb pall Florale. Ei noh. Siit pika palliga Kauberit. Kauber Veeringu vastu hoiab noorema kaitse selja taga ja hästi tegutsetud. Aga nüüd tuleb Flora juba. Senjov allikule ja Kõrre jõuab ilusti. Väga oluline vahelt lõige. Ja nüüd saab Vaprus tõusta. Kõrre otsib Peensalule liini taha. Jõuab Peensalu pallini. Paneb palli värav ette ka, aga jõuab Lilander sinna jalad vahele lükata ja nurga löök tuleb Vaprusele. Mängu kolmas. Ja nüüd tuleb pall kaisti. See madal, see on siin Joffi jaoks lihtne. Klaarib selle. Ei noo, otsib ääre peale väljale tagasi, aga ei saanud. No poleks tuult olnud, oleks tõenäoliselt see pall ilusti kohale läinud, aga tuul kaval pea võttis selle palli teisele poole liikuma. Miller. Senjov. Liigub kaisti või võtab vasaku jala peale lööb, aga no, see löök meenutas pigem olemuselt seda, mida seal Soccernet versus Premium Liiga videos näha oli. Siin samas rannastaadionil, aga ei ole hullu. Saab Vaprus uuesti väravast alustada, aga no, eks ole näha, kuidas see lühike sööt nüüd toimib. No, mängib Villotale. Villotta paneb jälle pikema palli ette ja see on jälle Flora oma. Aga tuleb Villotta hästi nüüd liinist välja. Võidab palli ja siis kaotab ka selle kohe ja nüüd Floral võimalik tulla. Järviste, Senjov. Vassiljev.
Siljevi sööt läheb ka pikaks üle Hussari pea. Ei osanud ka vanameister praegu arvestada tuule suunda. Vasiljev tagasi Lillanderile. Aprus laseb seda söötu lükata Floral ja nüüd Lillander otsib äärevahetus. Ojamaa jõuab päris hästi kohale, aga söödu adressaat oli vale natukene. No, tema õnneks Kallaste võits palli kohe Kapperilt ära ka. Oleks Kapper sealt läbi leinud, oleks päris palju probleeme võinud tekkida, aga noh, oleks tädil ratta tal, oleks ta buss. Ja selles suhtes küll. Natuke rahustab mängu maha. Ei hakanud kiirustama. Paneb nüüd pika ette, libiseb ka, aga see läheb välja suunas. No, Veering tuli liinist välja, võitas palli. Aga jääb see Vaprusele. Ja nüüd sulu seis Veensalu. Ja ei suuda mees ise uskuda. Aga Jaan Roos näitas pinki tees lipuga, et sulu seis on. Kallaste. Vasiljev mängib Millerile. Ja nüüd ka teiselt poolt sulu seis. 27 minutit mängitud. Seni on initsiatiiv pigem Floral olnud. Aga samas kui välja arvata see Senjofi poolkäärid. Nõmm pole pidanud liiga palju tööd tegema. Nüüd hästi pane pea pika palli ette. Aaloe tuleb, võtab selle. Mängib Veensalu lääre peale, aga Lillander jõuab siin enne kohale. Blokeerib ära ja jääb ikkagi pall Vaprusele. Veensalu hästi võitles olukorra lõpuni ja saavad pärnakad palli. Eino tuleb. Liigub ise keskele, mängib nüüd Veensalule. Veensalu võtab Husserit ette, liigub keskele poole, toob Kasele. Käos. Mängib Vaprus tagant läbi korraks. Ja nüüd Kapper mõttes palli jätta kavalalt, aga tegi nii kavalalt, et isegi võiskonna kaasas, et täpselt ei mõistnud. Nüüd igades Flora juba tõuseb rünnakule. Järviste mängib paremal äärele Sergei Senjofile. Senjof murab jälle keskele, seekord lööma ei lähe. Vasiljev, Hussar. Välja ajab teda taga. Toob Florakas korra jälle keskaitsete juurest läbi ja võtavad positsioonid uuest üles. Nüüd Senjofil päris kaval pall, aga niivõrd kaval. Ta ei siiski kaitsetseid jala vahele, korra siit tundus, et spinn oli pallil selline sees, et aga ei, tundub siiski, et kaitse puudet ei olda, aga nurgalöök tuleb ikka igatahes. Vapruse leer on kuri natukene, et kuidas see nurgalöök sealt tuli. Aga Floral kohtumise kuues korner. Vasiljev jälle pallid, aga paneb sammut paika. Tõstab käe. Võtab hoogu. Paneb palli kasti, aga Kaiska on peaga vahel. Kaiska on nüüd korduvalt suutnud nurgalööki klaarida. Tuleb pall vasakule äärele Veeringule. Veering saab palli maha. Proovib Aaloid üle mängida, aga kogenum mängija jäi praegu peale selles võitluses. Robert Veering, siis jah, 17-aastane. Detsembris saab täisealiseks. Pole paha sellises vanuses, sellises heas Flora eest põhisse saada. Ja seni on Vapruse vastu väga hästi tegutsenud ka. Väga enesekindlalt just palliga selline. Uue aja keskaitse võib öelda.
me kauglöök, me pikk kaugsööt ei jää ette püsima ja tuleb jälle Flora Miller. Vasakust äärest käus tal vastas. Kallaste saab ka palli ja Kallaste täitsa üks eeli seal. See tsenderduseks aja taha. Ja ka sulu seisu. Näidavad kohtunikud. Palli õigesse kohta. Alustab pikaga. Kaperi ja Kallaste duell jälle. See kord jääb pall Vaprusele. Kallaste küll selle uhuvõitluse selles suhtes võitis, et pallile pihta, aga ei suutnud selle platsile jääta. No, 5 sekundit hiljem. Pall jälle Floral. Külja audis. Ja nüüd Lääne kuulab midagi, näitab. Hetkel on ebaselge, mida ta kuulab. Siin näeme ka suures pildis Kristjan Erik Läänet ja näitab, et mängime edasi. Kallastel ei ole nüüd varianti, kellele auti panna. Aga võitleb ojama selle Florale ja nüüd Alliku teeb head tööd. Aga see tõus ette poole saab otsa. Pall jääb küll Florale. Senjov. No, äärevalt oli palli kaotamise. Kaotabki nüüd selle. Aga Veensalu ei tõuse. Toob palli tagasi. Ei olnud kellelegi seda ette mängida. Ja üksi päris 100 venna vastu ei ole ka mõistlik minna. Ja nüüd Villot astub pallile peale päris ootlikult. Aga suudab siiski Allikut enda selja taga hoida ja ei lase sellel olukorral liiga ohtlikuks minna. Ja nüüd ebakõla Kase ja Kapperi vahel. Ei tea, kas Vaprusel on see pronksi lahingu pinge on peal või mis, aga Paide vast oli ka see, et jube palju ebakõla oli meestel. Kuidagi tehnika vedas alt ja siis ei saadud üldse söötuga mitte midagi käima. Ja täna samamoodi, teises küljest jällegi Flora vastu on see ootuspärane. Aga see just kaitses on hästi mänginud. Seni vähemalt. Ja nüüd jääb külja aut Vaprusele. Aloe vaatab, mõtleb kuhu panna. Anna Peinole. See sööt ette poole on jälle Florakate jagu ja saab Hussar tagasi tuua. Lilander nüüd otsib pikaga Allikut ja Alliku arvestab seda põrget päris hästi ja jõuab esimesena pallini. Aga seal lõpuks jääb mänguõigus Vaprusele. Kõrre hästi kaitsis palli ja istegi väikse peteka ka. Ja lasi palli üle otsa joone. Paneb üpris ohtliku söödu sellise põrkava endal sinna risti väravaga ja eskele poole, aga jääb pall Vaprusele ja nüüd välja näitab tehnikat. Korralik pusimene seal. Ja see jätkub. Ja nüüd Eino lööb palli kaugel ette puhtaks ära.
Viiring võtab selle maha. Kallaste. Ja annab Vassilje Pojamaale. Käus kukutab ta ja... No mõistlik viga. Kaugelt ka väravast. Päris löögikoht ei ole ja... Ja oleks Pojamaa sealt jooksma lasta, oleks... Oleks võinud päris halb olla see olukord. Aga nüüd Vassiljev leiab Järviste täitsa üksi jäetud. Ja välja võtab nüüd vähe lähemalt maha ja... Ja Oit Nõmm laiutub käsi selle peale väravas. Ei ole rahul. Ja sealt saab nüüd Flora lüüa. No Vassiljev juba sammub rahulikult palli taha. Küllab temaga lööb. Okei. Okay. 25 meetrit väravast umbes. Paremate aegade koostja läheks kindlasti lööma. Külab ka tänapäevane. Ja on ka Lillander valmis seal. Lillanderil on väga eeskujulik jalg. Aga ei siiski mitte. Vassiljev. Vassiljev on see, kes läheb tegema. Lööb, aga vastu reklaam taflit. Tundus, et Nõmmel oli kõik kontrolli all ka. Kõige see päike on ka talle ebameeldivalt silma paistmas. Aga tundub, et siin olukorras see ei seganud teda. Kõrre mööda äärt Veensalu. Eino. Aalo ja nüüd paneb palli ette poole. Oma tenis ei jõua, aga Lillander üle külje joone suunab selle palli ja jääb õigus vaprusele. Saab Lääne ka vigureid teha palli jalgavalt läbi lasta. Tuleb Flora. Vassiljev. Järviste. Kossar murab keskele poole hetkeks. Toob tagasi. Järviste mängib paremale. Senjov tuleb karistusalasse ka tšenerdus, aga käos klaarib olukorra. Ja välja võtab palli maha hästi ja nüüd on võimalik vaprusel tõusta. Saab Kauber palli. Kapper pakub ka tale varianti. Läheb sööd liini taha. Ja Kapper on seal kohal. Kapper Kallaste vastu. Kongsutab, palli värav ette ja seal on võimalus, aga ei ole. See oli välja see, kes proovis seal uhkelt ära lõpetada rünnakut, aga löök jäi natukene nõrgaks. Ootame seda kordust nüüd. Ootame, Kapper hästi tegi ja siis läheb välja kannaga tekitama seal midagi põnevat, aga Kussar jõuab kohal ilusti, ei ole häda. Nüüd on mängib teise väraval. Ojamaa kukub käose vastu. Ja. Ojamaa tahab siin väga häälekelt viga. Lausa palus. Aga Lääne ei taha sest mitte midagi kuulda. Saab Vaprus alustada väravast jälle. Kõige sagedasem nähtus tänase mängu jooksul, ma võin öelda. See nii on olnud see, et Vaprus alustab väravast lühikesega. Järviste teeb väljale liiga natukene. Kukkus jala peale valuselt ja välja hoiab põlvest kinni. Ja no põlvevigastused pole kunagi kuigi head asjad. Üldse vigastused, aga need põlvedega kipub nii olema, et kui see midagi läheb, siis ikka läheb korralikult. Tundub, et väljal lihtsalt väike venitus ehmatas ära. Ja läheb lonkab rahulikult. Sätib paika ennast. Ja saab mänguga jätkata. Villot alustab pikaga päris kavalalt. Skapper jõuab. Kallaste on seal kohal. Ja nüüd Ojamaa võitleb. Käus ja Kask tal peal, Kask võidab palli, läheb lööma, aga Grünwald tõrjub ja Kaselt oli praegu korralik purakas sealt jalast. Aga Evert Grünwaldit nii lihtsalt üle ei mängi. Oli praegu vaprusel väga hea võimalus. Ojamaa jäi hätta.
arvestas vist, et oli, oli ainult käuse vastu, aga kask tuli kõrval peale ja tegi kõik õigesti. Järviste allikule. Miller tõuseb ka. Mängib ojamaale, seal on kapperdal vastas. Tuleb käus ka. Ja ojama väga optimistlikult otsis allikule, aga no, kask oli seal juba pea pool aastat ees sõõduliinil vahel. Veering mängib järvistele. No, siin näeme veel seda kase lööki, päris tugev löök. Väga terav, aga piisavalt Grünwaldi peale, et ei ole värava vahel kuigi raske see pall. Aga poole ja lõpuni on 4 minutit plus üle minutit jäänud. Ja Flora tuleb jälle rünnakule. Paremas ääres Hussar ja Miller lükkavad söötu. Nüüd Miller otsib allikut kastis. Leiab ka, siis alliku astub pallile peale. Ja no see kord nii. Aga jääb pall Florale, saavad uuesti nüüd ehitada oma rünnakut. Veering tõuseb. Mitu meestel ümber mängib Kallastele. Ja Kapper saab söödul ette ennast. Külje out Florale jääb. Kallaste toob tagasi. Veering otsib ette poole ja jõuabki sööd allikuni, aga kõrre on seal kohal. Ja nüüd käos väga hästi tegutseb ojama vastu, paneb keha ette. Laseb palli eest läbi, hoiab selle endal. Nõmm alustab pikaga, see nii off-leks peale pressiga tegema, aga hea press oli, sest et see teine pall jääb Florale. Vasiljev, Miller, Kusseri lääre peale, no ei hakka Aalo, et ette võtma, mängib Vasiljevile, nüüd Vasiljev leeb see Njofi ja läheb karistus alasse Millerile, Miller pall vära vette, aga Villota on kohal, ei jõua pall ojamaani. Väga korralik rünnak jälle Floralt. Leiavad tihti selle keskel taskutest Millerit ja allikud seal söötada küles. No, alliku liigub vastu, Miller tõmbab ka sinna ennast vabaks ära. Ja need praegu tekitavad päris palju peavalu vaprusele. Aga seni ei ole suutnud Flora neid võimalusi, mis nad tekivad ära kasutada. Sest viimasest söödust on hetkel natuke puudu jäänud, aga nüüd on vaprusel võimalik tõusta kontrasse. Pool kiire võimalus on Kask, välisküljega hea pass Käusele. Käus võtab Kallaste ette, paneb palli vära valla ka! Ja seal mehi kukub igati pidi. Kauber pärast olukorda läks seal sisse ka veel. Hussarile, aga ei midagi. Ekraani graafikal näeme, et penalti kontroll võimalik käsi, vaatame. Käuse pall tuleb kasti. Ja aga kas oli? Esimese korduse põhjal tundub just, kui nagu oleks käsi olnud, aga vaatame. Ühe korduse pealt ei saa muidugi otsuseid teha ka. Aga Kristjan Erik Lääne endiselt kuulab ja näitab, et mängime. Nägin korra valesti, minu viga. Aga jälle pisut elevust ka Flora väraval. Saab Veering tõusta. No, Veeringule meeldib väga tõusta niiviis, et vaatab Ruben, võtab O üles. See on nagu Harry Maguire esimese looja Manchester Unitedis, kui ta veel hea oli. Ja praegu see Flora rünnak läheb untsu. Vasilja proovib kasjast läbi mängida, aga Kask on täna vapruse poolelt üks parimaid vendasid olnud seni maani. Igal pool on vahel. Ja nüüd on võimalik vaprusel, no poole ja lõppu, äkki viimane võimalus. Ja nüüd Kauber kukub, nõuab tribüün penaltit. Kauber jääb maha ka, aga mäng jätkub. Miller toob tagasi Vasiljevile. Ja paneb Lääne mängu seisma ja on seal kokkupõrge oli. No vaatame. See oli kastist väljas kindlalt, aga no palli ja meest korraga.
väljaku jooned on üpris heledad. Maapinna pealt on üpris keeruline öelda, kus kes on. Aga Kauber hoiab oma hüppeliigesest kinni ja no, korralik kolakas sinna tuli. Selles suhtes, et kui ta nüüd katki peakski olema, siis on vähemalt nii palju hea, et poole ja lõpp täpselt saab tiisma ennast vaheajal soojaks ajada ja tulla. Aga läheb külma spray peale. No, ajalugu näitab, et kui külma spray jala peale pannakse, siis saab kõik korda ka. Vähemalt 60% ajast pakun. Tundub, et ei ole Kaubril hullu midagi. Ei lihtsalt põrutada. Midagi katki ei ole. Võinib platsi äärde. Ja samm on täitsa inimlik. Nii et küllab saab mänguga jätkata. Ja jätkame ka meie nüüd. Lääne paneb palli maha ja jätkame. Vasiljev. Võdab Järvistele. Järvistele on kohe kaks venda peal, aga suudab palli tagasi mängida. Lilander. Veering. Võtsib Järviste söötu edasi. Taas oli kask see, kes vahel oli, aga jääb pall Florale. Vasiljev võtsib ojamad, aga käos proovib klaarida, lööb pallist mööda, aga niivõrd hästi, et pettis ojama ära sellega. No muidugi käus saab öelda, et nii see plaanis oligi. Aga kaks lisaminutit on ka täiesti tiksunud. No oma minut läks Kauberi tohterdamise peale, seega tõenäoliselt nii palju juurde tuleb ka veel. Ja kas saab nüüd Vaprus oma poole ja viimase rünnaku ehitada? Aaloe. Võtsib söötu liini taha, leiab ka Kauberi. Aga sulu seisus oli tema. Ja Vaprus on siin poole ja viimasel kolmandikul siis ajalises mõttes ennast nagu vähem paremini käima saanud. Et suudavad nõelata kontrate pealt, teevad teravust ja just samasugused söödud nagu praegu, nagu Villota vahelt lõikas siis. Floral alguses tulid need kõik välja sisuliselt, nüüd enam nii väga mitte. Ja nüüd Einal on ruumi tõusta. Võtab kiiruse maha, toob Aaloele. 48 on täis ka. Küllab nüüd, kui Vaprus kohe ette ei mängi, siis on läbi ka. Või siiski veel. Välja. Võtab äärest ette ja paneb palli värava alla ka. Seal on mehed olemas, aga ei saa. Ei saa korralikult pallile pihta Kauber. Ei saa pallile pihta Kauber ja sellega on esimene poolek läbi ka. 0-0 siit rannastaadionilt Pärnus. No Flora on olnud oodatult vähe parem võistkond. Seni mänguliselt siis rohkem initsiatiivi endale võtnud on Flora, aga midagi liiga hullu ei ole olnud. Flora siis parim võimalus oli see, kui Sergei Zenjov poole keskpaigas võttis endale õlaga palli ette ja pani üle puusa käere. Nõmm tõrjus selle postist mööda. Vaprusel ehk see Kristjan Kase kauglöök. Aga selline oli esimene pooleg. Lähme tõmbame natukene hinge, laska mängijad tõmbavad veidi hinge ja tuleme tagasi siis, kui teine pooleg algamas on. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Thank you.
rongiga Kitsekülast. Nii linnas kui eemalt toob mugavalt kohale ka buss. Saab ka trammiga. Või rattaga. Aga kõige lihtsam on loomulikult jala. Ramirent esitleb Premium Liiga kuu ilusaim värav. Palli ilust ära. Jaan. Ja saad saab nüüd tööle! Mis mängu me vaatame? 39 minut 3-3. Pool ajaga kuus väravat. Palju õnne Eesti. Eesti rahvale ikka täie raha eest. Üks kaunim kui teine ja nüüd on Tammeka pingil näod ikkagi väga naerul kui siin. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Eesti jalgpallisõprade peades on sel aastal mõlkunud üks väga tähtis küsimus. Kas Premium Liiga on siis aegade tugevaim või mitte? Meie võtsime ohjad enda kätte ja kutsusime Tallinna Kalevi mehed Sportland Areenale, et vaadata, kas Premium Liiga on siis nii hea, kui räägitakse. Kapitan, mida te tänasest võistlusest ootate? Näete te meis üldse mingisugust konkurentsi? Ja ei, kindlasti ootan väga pingelist lahingut ja võrdsete sellist mängu ja tulemust, et kui siin crossbar challenge tuleb, et ilmselt see võib teed rumpäkki olla seal. Et... No oled sa oma mehiga kuidagi ette valmistanud selleks, mis neid siin ees ootab? Valmistasin ette nii, et kirjutasin, mis kell ja kus olema peab, et mingit motivatsioonikõne erilist ma ei pidanud, aga loodetavasti mehed on ennast käima saanud. Kodanik Susi, kuidas sina selleks tänaseks kohtumiseks valmistud? Siin on ikka trenni tehtud, pikalt, kaua, siin kuu aega on poiste kald ettevalmistuslaager.
andsime endast parima terve aeg, oli ka vigastusi vahepeal, et need võivad nagu täna siis kaikaid kodaratasse loopida, aga ei ole hullu, saame hakkama. Alustada või me alustame? Võite alustada, me vaatame ära, mis vastad on. Külaline peab alustama. Portlandil on kõik kodumeeskonnad. Näita seda jalga, mis sa sääsid. Pane võibolla teravam kuidagi. Aga sa ei lois nagu katse või? Ei. Okei. Maiko on lisaks kohta viskama. No, see mängumees, võib ära ka ju. Ole! Switch, sa oled järgmine siis! Ei! Ai! Ai, ta võib. Küsi ehk lõikavad välja. Saame teha, et oli kaks katset, aga... Ui! Ui! Ei! Võib ära ära, ma arvan, et siin juba väga vasti. Ründaja kohe näe. Ma ütleks, et kiivid tundub päris ohtlik. Assa raistaj! No Marko. No. Marko, minu lootused on sinu peal. No nii. Tavai Marko! Ja raute! Ai! Marko! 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 No! Aaaaaa! Poh, pah üks veel! Mu pea kuju valen! Uiii! Selle viimase lõigiga peab rahu teada. Võitsin selle teise pani ninaga maha, see ei olnud eriti jäänud. Nagu värav või trend. Ja nii. No vajuta. Ola! Okei, no see ei olnud läbi asi, mida kaotada. Ilu, aitäh kutid. 2-1 juhite hetkel, kas see on tulemus, millega te praegusel hetkel saate rahul olla? Kas nüüd just rahul, aga ma arvan, et juhimees on kõige tähtsam. We'll be right back.
No nii, tere tulemast tagasi. Kohe-kohe algab teine poolaeg siit Pärnus Rana staadionil. Ja kes avapoolaega ei näinud, siis nagu näete ekraani peal 0-0 seis. Kõige ohtlikum võimalus siis või löök, mis jõudis kõige lähemale väravale, tuli Sergei Zenjovi jalast. Mees pani üle puusa kääre, nõmm tõrjus selle posti. Vaatame, kas teisel poolel tuleb ka midagi põnevat. Igatahes nüüd läheb käima. Flora endiselt valges, Vaprus endiselt kollases. Flora ründab nüüd paremale, Vaprus vasakule. Ekraanid vaadates siis. Ja alustab Flora tagant rahulikult. No poole lõpus Kevin Kauber sai natukene vastu jalgu. Jätkas mänguga ja siis lõpus oli võimalik käraga lüüa, aga ei saanud pallile pihta. Tuli hea tšenderdus värava ette, aga läks tookord nii. Vaatame, kuidas teisel pool ajal. Igatahes mängu on olnud rohkem kui rubla eest, nagu öeldakse. Ja nüüd proovib Flora rünnakut ka ehitada. Järviste. Vassiljev, aga ei saa sealt kuhugi. Nüüd Kapper jõuliselt tuleb, aga jääb natuke kohtunik ette. Ja lõpuks. Alo ja Zenjov. Mõlemad justki jõudsid pallini, aga ei jõudnud ka. Ja nii see läks. Ja siin kõlas ka tribüünilt staadioni teadustaja sõnum, et mingi suurepärane ajuhiiglane on tulnud siia oma vilega ka avapoole ja lõpupoole. Mingi peremees otsustas vahepeal vilistada selle peale. Praegu nüüd staadioni teadustaja ütles, et kui selline kino jätkub, siis kohtunik on sunnitud mängu peatama. Ja igati aru saadav ka, nii et loodame, et äkki keegi tõstis jalad üles ja juhtmete pealt võeti jalad ära, et äkki jõuab sellel mehele ka kohale midagi. Aga igatahes nüüd Pärnu Vaprus tuleb rünnakule. Veensalu kastis. Usser on tal vastas ja proovib kannaga jätkata Einole. Lillander jõuab kohale. Ja ei tule sellest rünnakust midagi. Zenjov ukub. Nõudis kaarti ka, aga piirduti veaga. Ei annud lääne siin midagi rohkem. Lillander. Ussar ehitab, tuleb keskele, toob tagasi palli ääre peale. Zenjov. Ussar pakkus overlappi, palli sinna ei läinud, tuleb Zenjov ise keskele rahulikult. Mängib Järvistele, aga see sööt on ebatäpne ja nüüd Järviste jääb iljaks. Jääb iljaks, võtab Kapperi veaga maha. Ja ei midagi enamat. No oli Zenjovil keeruline sinna sööte ka, sest et Järvist oli sisuliselt otse kaitsa taga. Ja sellest ka see sööt natukene ebatäpne oli. Ja alustab pikaga nüüd hea pall Kapperile, kui avapoole ajal tihti peale need pikad söödud ei jõudnud kohal omadele, siis nüüd jõuavad, aga ei saanud käos palli kätte. Järviste. Kallaste mängib Vassiljeviga kokku, nüüd hojama saab palli tagasi Kallastele, kolmnurgas sööd käib. Vassiljev võtab palli karistusalas ette endale, aga kuidagi liiga rahulikult. Ei ootanud vist, et vastane kohe lähedal on midagi, aga kedas Eino selle paliselt kähku ära võttis. Teine poolaeg on võrreldes esimesega selgelt aeglasemalt või rahulikumalt alanud. Esimesel hakkas kohe täie raha eest hakati andma, aga
Aga nüüd seni veel pole jõudnud. No, küllab see tähendab siis seda, et mängu lepp läheb põnevaks. Aga nüüd Kapperil on ruumi. Lillander tuleb selga ka, aga no, pigem oli küll külje vastu vist. Igatahes viga ei olnud, nüüd Kapper võitleb jõuliselt ja külje out jääb Florale. No vaatame, Lillander tuli ja kõik õige. Pigem oli küll külje vastu. Kui siis natuke oli Kapperile selga, aga Kapper ise pööras kennast ette. Selles suhtes aus võitlus. Ojama. Senjov, Kussar overlapib. Ei saa seda palli sinna panna, Aalo ja võtab ära ja nüüd on vaprusel võimalik tõusta kiiresti. Veensalu. Liigub keskele poole. Jätkab Kasele, aga see põrkav sööt on Kase jaoks natuke liiga keeruline, ei saa palli omaks ja nüüd tuleb Flora juba. Nüüd saab Flora tulla. Ojama sööt Allikule on pisut selja taha. Hullu ei ole, Alliku jätkab Ojamaale. Ojama tõstab selle palli uhkelt. Aga mitte omadele. Mõte oli päris hea. Teostus see kord mitte nii. Ja kui vaprus jätkab samas vaimus nagu praegu seda poolega alustanud on, siis punkti väärivad nad kindlasti sel juhul. Sest et no praegu on teine poolega on alanud sedasi, et vaprus ikkagi pigem on olnud pisut teravam, aga no see pisuke teravus ei tähenda midagi. Koora igatahes tuleb rünnakule nüüd. Kussar. Otsib palli karistusalasse, Aalo on seal vahel, jääb Millerile, Järviste. Kussar. Kallast ei saa, ilusti palli endal maha, Kapper tõuseb. Ajab Ojama Kapperit taga, aga Kapper on päris kiire praegu. Tõuseb, kukub ka ja taas Vile vaikib. Ja siis võtab ise Ojama maha. Ja ei ole Kapper rahul sellega. Ei ole ka rannastaadioni publik sellega rahul. Nende meelest oli see karjuv ebaõiglus praegu, aga küllab lääne nägi, oli päris lähedal ka. Lillander läheb Kauber pressi tegema, aga jõuab Lillander palli tagasi mängida. Seni Flora keskaitseliin. Mis on üpris, või keskaitse paari siis, mis on üpris ebatavaline olnud. Hästi hakkama saanud, aga kohe sellele järgmise Veeringu valesööt ja nüüd Kauber tõuseb kasti. Veering jõuab tagasi, kukub ka Kauber, aga kõik tundus okei ja nurga löög vaprusele. Aga just siis, kui hakkad kiitma, et väga kindlalt tegutsenud, siis andis Veering valesöödu, aga jällegi paikas oma halva kohe ära heaga ja nii on. Tuleb. Poole ja esimene nurgalöök vaprusele kohtumise neljas. Ja, aga jah, mõte ikkagi jääb püsima, et Flora keskaitse paar on väga hästi tegutsen. No, Michael Lillander ei ole ka kaugeltki keskaitse. Ikkagi loomupäraselt äärekaitses. Ja nüüd vaadatakse siin ka penaltit, võimaliku penaltit siis Jagnar Jakobson ja Erko Liiv. Videolinkti kerivad. Aga ei midagi. Välja saab nurgalöögi kasti. Kasti toimetada. Tuleb päris hea pall taha posti, aga Lillander on peaga kohal. Veensalu proovib üle puusa lüüa, aga ei saa pallile pihta. Ja nüüd Kõrre tegutseb hästi, võidab palli tagasi. Kuku Kõrre tõuseb kasti ka. Kussar tal vastas, läheb Kasele. Ja siin saab keegi vastu pead, oli see Järviste. Rünnak jätkub, mehi kukub kahte loogu laiali ja lõpuks sulu seis siit tuleb. Kõigepealt on Järviste maas. Hoiab peast kinni. Siis on Villota maas. Ja mõlema võistkonna arstibrigaad jookseb väljakule.
No Villota, see on nagu sõjas käinud täna. Kõigepealt löödi kulm lõhki. Nüüd on põllel valus. Vaatame, mis siin toimus. Vapruse mehed nõudsid kätt. Ja siis Villota läks paagesse sinna, aga sai haiget. Vaatame, kas siin oli mingit käeainest. Tuleb löök, ei siin kätt ei olnud, siin Järviste sai otse vastu pead. Või äkki kuskil oli, aga selles olukorras kindlasti mitte. Ja nüüd vaatame, seda Villota läheb. Ja täpselt jääb juba selgeks, kus ta haiget sai, aga noh. Ega ilma asjata Magnus Villota sugune tank sinna murule lamama ei jää. Selles võib kindel olla. Aga Järvist on püsti saanud. Platsi ääres juba. Saab veel longsu vett. Ja kontrolli õpetatud. No. Ja selge oli see, et siin midagi määruste vastast ei olnud. Ja saame mänguga kohe varsti edasi ka minna. Villota on püsti juba. Magnus Villota siis. Teine Villota läheb sooja tegema. Mattias Villota siis tema. See teine, kes hetkel pingil. Veering paneb nüüd pika söödu ette, aga see läheb nõmmel otse sülle. Nõmm alustab pikaga. Vahepeal läks juba meelest ära see tuul, aga tegelikult on ka aru saadav, miks praegu Vaprus paremini saab oma asjadega hakkama kui esimesel poole ajal, sest esimesel poole ajal mängisid need vastutuult. Nüüd see olukord soosib neid. Aaloel ei ole kuhugi, kellele seda auti panna lõpus. Kaubri leiab ja nüüd pall jõuab Aaloeni ka. Tuleb tsenderdus ära valla ka, aga läheb natukene liiga värava peale ja läheb Kaaperilt eest ära. Ja Prins valmistab ette esimesed vahetused, samamoodi ka Flora pink. Vapruse pingil Mattias Villota on mängusärki selge tõmbamas. No, on mees sel looja kaks väravat löönd Premium liigas. Miks mitte tulla nüüd lüüa Florale kolmas? Arjan, et see sobiks nii talle kui kõigile teistele, kes Vaprust toetavad. Lilander. Senjov murab ääres sisse, mängib Aalo eest mööda. Võtseb ärava alla ka. Allikule ja seal on hea löögi võimalus, aga Uku Kõrre on kaks korda ees. Ja tulevad ka vahetused. Villota vastu. Magnus Villota välja, Mattias Villota sisse. Aga vaatame korra seda. Rauno Allikul võimalus. Uku Kõrre saab jala ette ja siis saab pea ette. No. Need Vapruse keskaitsed, need on ikka sõdurid. Nendega koos kaitseks riiki küll, ma ütlen. Aga nüüd on juba nurgalöök ja Vassiljev paneb palli kasti, jääb madalaks natuke, tundus vähemalt mulle, aga siiski mitte. Sai seal Senjov oli see vist, kes sai pea vastu. Aga ei mitte midagi muud kui nõmme pall. Nüüd jälle mingi kontrolli siin käib. Penalti kontroll võimalik käsi. No, neid penaltid on täna kontrollitud päris roppumoodi. Vaatame, kas siin oli ka mingi käevariant. Siin ei olnud.
Pigem tundus rind, aga ei ole kindel ka, ega selle korduse pealt kuigi hästi ei näinud. Eks näis, mida Jakobson ja Liiv kahe peale välja mõtlevad seal videoruumis. Ja ei mängitakse, ei ole siin mitte midagi. Paneb pika palli ette. Ussar jõudis peaga kõige kõrgemal, aga pall jääb Vaprusele. Ja pärast seda Vapruse vahetust on väike vangerdus, siis platsi peal toimunud Kristjan Kask. Magnus Villota asemel keskaitses ja Mattias Villota siis selle koha peal, kus Kask ise enne oli. No, Mattias Villota jääb, pigem keskaitse ei ole. Ja vaatame, kuidas Kask, kes täna keskväljal väga tubli olnud, kuidas ta kaitses saab. No, praegu väga hästi. Mehi kukub. Aga viga ei ole. Ja Allikul on nüüd võimalik midagi teha. Otsib ääre peal siin Joffi, aga see söötib ebatäpseks, Aalo lõikab selle vahelt. Ja otsib Aalo ja mööda ääret Veensalule soodsad palli, aga ei leia, läheb auti see. Napilt üle tunni ja mängitud, pool tundi plus kopikad on veel jäänud. Hetkel 0-0 ja hetkese seisuga, kui see mäng nii lõpeb, tõuseb Vaprus kuni järgmise vooruni tabeli kolmandale reale, vähemalt kuni järgmise vooruni siis. Ja Flora tõuseb esimeseks, küll aga kell 7. Tallinna Levadia ja Narva Trans oma veel madistama hakkavad ja kui sealt Levadia vähemalt punkti võtab, siis tõuseb Levadia tagasi. Aga mis me siin seda juhtu räägime, siin on mängida küll ja veel, võib kõike juhtuda. Alliku Ussarile. Tuleb peale löök ka. Aga sealt ei midagi. Ja käeus lükkab palli üle külje joone. Ei nurga löök siiski. Läheks just palli siis enne üle otsa joone. See nurga löök klaariti värava eest ära. Lilander paneb palli kasti nõmnud, natuke pudistab. Oi, see oli natukene halb nüüd Pärnu vaatest, aga ei tekinud midagi hullu. No, nüüd tuleb Flora jälle Alliku värava alla ja Kristjan Kask peaga vahel. No, see mees on korduvalt, olen öelnud ka, et on olnud Vapruse eest täna väga hea. Ja julgen väitab mängu parim, no siin oli... Pagan, ma esimese korraga pean tõdema, et ma ei näinudki. Jäi kahe silma vahel, et värava joonelt kui kõrre palli ära või lõi. Ei ole hullu, juhtub ikka. Aga igatahes jää. Teine nurga löökne siit poolt Vassile pall värava ette ja on olemas. On olemas Sergei Senjov, viib 64. Minutil Flora 1-0 Pärnu Vapruse vastu juhtima. Ja kui eelmise nurga löögi järel sai Alliku peaga lüüa, värava joonelt võttis Uku kõrre ära, siis nüüd Sergei Senjov saab selle esimesse posti tulnud nurgalöögi enda pea peale ja lahendab ära ja läheb Flora seda kohtumist 1-0 juhtima. No on olnud tänane mäng väga võrdne, selles suhtes emale kummale poole läheb igati aus, aga vaatame, Vassiljevic enerdus ette posti ja saab see Njoff jala vastu ja vaatame võrra veel. Siin kaamere jäi natukene maha ja sai see Njoff Villotaga võitluses jala vastu ja 1-0. Või oli see Villota jalgu hoopis? Mine ei tea, aga vahetused Floralt. Senjov lõi ära ja tuli kohe pingile, Daniil Kuraksin tema asemele. Ja Vassiljev tuleb välja, Toni Varjund võtab sisse tema koha.
Ja mäng jätkub. No nüüd peab Vaprus, Vaprus juurde panema. Rünnakul siis, eks ole näha. Ja vaatame nüüd, no toi juulikuu õhtupoolik, reedene päev A Le Coq Arenal, mil 1-1 mäng lõppes. Läks ka Flora juhtima, siis natukene varem. Aga siis Kevin Aaloe lõi kaugelt ära. Vaatame, kas täna on ka Vaprusel mingi jokker kaardipakist võtta. Sest et seda on hädasti vaja. Rünnakule nüüd tullakse. Eino otsib diagonaalpalliga Veensalut, aga Hussar on vahel. Kuraksin ääre peale Hussarile, aga see sööt on ebatäpne. Ja saab Vaprus tulla ise nüüd. Villota. Harjunud teda seal pressib. Aga suudavad Vaprusemehed korraks endal ilu vähe lihtsamaks teha. No, kollase särgi on selge tõmanud ka, ka Vapruse pääste ingel eelmisest voorust Ronaldo Tiisma. Eks ole näha, kas tuleb midagi sarnast. Kas Tiisma tassib jälle? Aga Alliku. Kallaste saab palli. Kapper võidab selle peaaegu, nüüd kukub. Ja viga tuleb. Ojama, kes Vassiljevilt kapteni paela endale võitis. Määrusid rikub, aga, aga jääb. Ei rohkemat kui, kui lihtsalt üks viga. Vaprusel on kolm meest lausad olemas. Lisaks ka Joonas Sild. Ja hetkel kolmanda mehe nime jään võlgu. Peapalliga Kapperi. Kapper üritab keskele jätta peaga Kauberile, aga, aga Miller on seal enne kohal. Ja pall tagasi. Muura värava pool. Lilander. Ering. Vaprusemehed palli kätte, nüüd on võimalik tõusta. Välja. Villotaja mängib Veensalule, aga sööti natuke keha alla. Veensalu ei saanud hoogu kohe üles võtta, võtab nüüd. Hussar tal vastas. Mis teeb? Jätab kannaga väljale. Välja lööb, aga Lilander sätib ennast jalaga ette sinna ja nurga löök Vaprusele. Aga väga hästi mängitud praegu pärnakate poolt ja tulevad vahetused ka. Ja läheb Veensalu välja, tema asemele tuleb Reimo Madissoo. Lahkub ka Kapper. Ja Hendri välja samuti. Ehk siis Veensalu, Kapper ja välja välja. Siis see Madissoo, Sild ja Tiisma. Saime sellega ka nüüd ühele poole. Ja läheb ka Sild platsile. Aaloe nüüd palli taga. Vaatame, mida toob see nurgalöök. Tuleb kõrge pall kaisti. Seal on Tiisma peam vastas ja jääb pall ohtlikult lahti, aga suudavad Flora mehed klaarida. Nüüd Eino proovib, aga see on selline õhupall. On see Grünaldile sülle, aga Tiisma juba sai kohe pea vastu. Kuura! Kuura! See ei ole tuel!
No sellised olukorrad, need on vaprusel vaja. Seal läheb üks või teine asja natukene rohkem nende kasuks. Ja on jälle seis viigis. No samal ajal Flora taas ka kindlasti neid olukordasid. Flora on teisel poolel paremaid võimalusi endale loonud. Raksin saab nüüd kiirust näidata. No värsked jalad töötavad. Järviste, Millerile. Miller otsib äärepealt ojamaad, aga käos on seal vahel ja nüüd on võimalik vaprusel tõusta. Kõrre nüüd pika palliga. Ei no suunas see pall läheb, aga Lilander on kohal. Pall jääb küll nüüd vaprusele. Tiisma proovib Peeringu vastu ära teha, aga Kallaste jõuab ka kohale. Ja Brünnald nüüd ära vast alustab. Lilander. No, mul kõhutunne ütleb küll, et siin lõpus me näeme veel ilu tulestiku platsi peal. Midagi põnevat on siin sündimas selline. Õhus on midagi põnevat, ütleme nii. Näiteks nüüd Miller tuleb ja Villota teeb pea. Villota näitab, et mängib palli. Saab kollase ka, kohtumise esimene. Mattias Villotale 72. minutil. Ja Miller jääb murule. Valustal on. Vaatame. Ja praegu siit ei näinud, kas oli pall või ei olnud. No palli mängis ka kindlasti, aga ise asja on see, kas läbi jalgade või mitte. Igatahes Kristjan Erik Lääne näitab Flora pingile, et Miller vajab abi. No näo järgi ütleks, et tal oli tõesti päris valus, sest et grimass on näos korralik. Ohterdatakse endiselt. Endiselt ohterdatakse ja see on hetkel Florale hetkene seis, siis, mis tablool on. Lisaks sellel nad võidavad sobib ka selle poolest, et vooru lõpuks on nad vähemalt Levadiaga viigis. Eks siis hetkel virtuaalses tabelis Floral 66 punkti, Levadial 63 endiselt, aga Levadial õhtul siis madistamine transiga, aga nüüd ka mäng jätkub. Lilander paneb palli kasti ja tuleb ohtlikult värava eest läbi ja tuleb Florale nurgalöök. Need nurgalööke on täna Florale päris palju tulnud. Ja Lilander siin natuke hoiab puusa juurest kinni reielihasest. Vaatmine. Ja Villatas ei pea vahele, muidu see palli oleks isegi võinud keerata äkki tagumisse posti sinna. Aga vaatame nüüd, tuleb nurgalöök, värava alla, kaisk on kõige kõrgema, siis talle kukutakse sinna selga ka, aga sellest ei ole midagi. Ja teeb Miller pea. No mõistlik viga, võitis kiirrünnaku, mõnud potentsiaalse kiirrünnaku maha ja kaarti ka ei saanud piisavalt vastase värava all. Ja ei ole nii kriitiline see olukord, et noh, tasus teha. Saab palli endale, aga sööte Eino on päris tugev, Eino ei saanud seda hästi kätte ja jälle pall Florale. Järviste.
ja ma suudab ennast sinna villotele ette sätida. Nüüd hea keha petega korra saatsin mehed kohvile. Kaugu ma olen jõudnud, aga külje out vähemasti Florale. Võidu jooks Veeringu ja Tiisma vahel. No, kuigi minutite vahe on päris suur, mis seal jalgades on. Siis Veering hetkel kestis ära. Tiisma tuli küll päris kiiresti talle lähemale, aga oli Veeringul piisav eduma. Järviste. Ääre peale Kuraksenile. Murrab mänge sisse. Jätkab Järvistele ja läheb see pall teisele poole, teisele äärele siis. Ojama proovib nüüd kiirusega silda ette võtta. Saab ka palli kasti panna, läheb Allikule, Alliku teeb veel puuta, aga ei saa seda endale hästi ette. Ja siis võtab Aaloe maha veaga. Ja staadioni teadustaja ütles ka seda, et täna on 807 pealtvaatajad siin mängul. Korralik publik. Lärmi on ka palju olnud. Ja nüüd Vapusele heast kohast külje out. Usser pidi klaarima seda üle külje joone ja Aaloe avab Einole. Madisso. No ei jänni ja kaotab palli, tuleb Flora jälle. Miller varjund. Floral on nüüd sellega, et kui nad ette läksid, Vaprus on ilmselgelt hakanud rohkem suruma. Ja Floral on sellega ka rohkem ruumi tekinud just vasturünnakute pealt. Tava tihti, need vasturünnakud on päris voolavad ja nüüd teenib ojama karistus löögi heast kohast. Aga kas Lillander läheb proovima? Arvestades seda, milline see terava nurgalt karistuslöök oli, see, mis oli tsenderduse või löögi segu, siis miks mitte võiks Michael Lillander siit panna. Sel loel kaks väravat kirjas ja on ju ka ilu väravat löönud. Küll pisut lähemalt, aga jalg on hea mehel. Ja võtab Lillander roogu, läheb tsenderdama, tahab Osti Kallastele, aga seal on Vapruse mehed kohal, oli see vist Kõrre. Ja nüüd Kõrre võitleb, korralikult võitleb ja hoiab palli platsil, aga siis tuleb viga. Ja Vapruse pink ei ole sellega üldse rahul, aga Lääne näitab selgelt, et viga oli. Mängitud. Aeg hakkab vaikselt otsa poole jõudma. Kussar. Kuraksin Allikule. Järviste. Aga see läheb üle jala. Ja nüüd tuleb hästi. Villota otsib söötu ääre peal, aga kui see esimene liigutus enne sööt oli väga uhke, siis see sööt pigem mitte. Aga Vapruse publik usub endiselt. Endiselt toetab omasid. Ja seda toetust on vaja. Kindlasti on vaja, kui sa mängid valitseva meistri vastu kodus, oled 0-1 kaotusseisus. Tiisma. Lillander ja Järviste võtavad kahe peale palli ära. No, keeruline üksi kahe vastu. Ja nüüd Ojama. Saab oo üles võtta. Tõuseb ikka. Pall värav ette ka. Ja hea pall värav alla. Varjundil oli seal võimalik, aga jäi puudu. Ei ulatanud pallini piisavalt. Vaatame. Ojamalt väga hea tulek. Väga kiire. Ja hea pall värav alla ka. Aga sai varjund jala vastu. Aga mitte piisavalt.
Ja nüüd sild võetakse ääre peal maha. Tuleb kollane kaart ka. Kellele see tuli nüüd, kes Veeringule. Ja tuleb ka vahetus. Platsile number 39, vapruse Robin Lindberg. Välja Raimond Eino. Tundub. Igatahes ta... Ja, Raimond Eino longib platsi taga. Aga vaatame, mida toob see standard olukord? No õhujõudu kastis on. Tuleb pall käuselt kastiga taha posti. Tiisma Kallaste vastu, aga Kallaste on kõigist kõrgemal. Vapruse rünnak jätkub. Villota. Madisso. Käusele. Käusel hea lükeli või tõmme. Pani Kuraksini maha. No nüüd pall tuleb kasti. Kõrre saab lüüa. Aga Miller on ees ja tuleb kui sulu seis. Oli kui sulu seis, aga mulle tundus, et kui see pall sinna paremal äärele läks, mis sulu seis oli. Ja pigem kohtunike otsus oli õige see kord. Aga no samas Inglismaa kõrgliiga näitel siis Spursi Liverpooli mängus võibolla ei olnud ka suluseisu praegu. Seal oli küll teistpidi see, et mees ei olnud suluseisus, aga Varr arvas, et oli. Oi, nüüd Hussar ja Kauber pead pidi kokku põrkava ja see on halb. See on paha. Ja see oli praegu väga paha kokkupõrge. Kauberil on väga valus. Mõlemad läksid palli peale ja pead kokku käisid Kauberil külje pealt ka veel. Näeme korduses ka, kui hea seda vaadata on, aga oi. No rohkem näha ei taha ka. Valus oli. Endal hakkas valus. Loodame, et meestel on ikka kõik korras, sest et selline täiskiirusel üks mees jookseb, teine hüppab ja pead kokku käivad, siis ega see ei ole üldse hea. Nüüd näeme ka publikut, keda oli mõni pea üle 800. Mõni vaatsin, et lühikeste pükstega, aga seal ikkagi oli. Mõni julge mees on ikka lühkrites ka tuld. Julge mehe jalad on lühikeste pükstega siis. Võib vist nii öelda. Siin Hussar saab vahepeal kollase. Ja Kanderaam väljas, no see on paha. Peaasi, et nii väga hullu lahti ei ole. Küllab natuke pahesti, aga loodame, et Kauberil ikkagi lihtsalt vaja õmmelda või midagi sellist. Kevin Kauber siis sel loo ajal vapruse parim väravakütt. 8 väravat on ta Premium liigas löönud. Siin näeme Flora Pinki. Greida Mihailov. Lepik. Ah,
Aga pärast tänast mängu hooaja, üldse täna, pärast tänast päeva jääb hooaja lõpuni veel siis kuus mängu, kuus vooru. Vaprus järgmisena otsese pronksi konkurendi Nõmme Kaljuga, siis Tallinna Kaleviga, kes hakkab vaikselt pronksi heitlusest välja kukkuma. Hetkel neil on 40 punkti. Täna mängisid siis Kuressaarega Viiki. No tegelikult kui tabelisse vaadata, siis see kaks punkti vahetega, see ei ole nüüd nagu ansamblist välja kukkumine selles suhtes. Ta on ikkagi ka otsene pronksi konkurent. Siis Harju Laagri, kes võitleb püsimajäämise nimel. Siis Levadia, hetkel tabeli liider. No, enne tänast mängu siis praegust. Ja siis Tammekaga, kes võitleb ka püsimajäämise nimel. Ja siis Kuressaarega. Oo ja viimane mäng. Aga Kauber toodi kanderaamiga väljaku kõrvale. Ja mäng jätkub ka. Ja Aaloja mängib tagasi. Kaisk. Iisma mängib nüüd käosega kokku. Saab käos liini taha palli ka. Läheb lööma, Grünwald tõrjub. Ja oleks see alles olnud värav praegu, aga jätkub Vapruse rünnak. Käos. Aaloele. Aaloe võtab hästi palli maha. Jätkab selle värav alla ka, aga Iisma omaks ei saa. Ja nüüd sild kukub. Ja see on ohtlikust kohast karistuslöök Vaprusele. Saab ojama kollase kaardi ka, ei suuda mees ära uskuda, et kuidas nüüd selline otsus. Aga kaard tuleb. Ja siin käos ja Aaloe, kaks äärekaitset. Kurja plaani peavad. No Aaloja jalg on kõigile teadu tuntud. Ega käos ka papist poiss ei ole. Aga vaatame siuke, no 20 meetrit äravani. Ootusärevus on õhus hetkel. Ja Prins ütleb ka omadele teised pallid ja jälgige suluseisu. Ja siin on punase kaardi kontrolli ka veel. Aga tundub, et ei ole ja midagi. Mängime. Lääne annab pile. Käos lööb, aga üle. Mõte oli hea. Teostus mitte. Ja saab Grünwald väravast alustada. 88 minutit on mängitud. No Vaprus peab nüüd jõuvarud kõik välja pigistama. Nüüd ei saa enam loota selle peale, et hakkad alles pressi tegema seal poole platsi peal. Nüüd tuleb hakata kõrgelt juba torkima. Lilander. No, Tiisma ajab palli taga, aga üksi kolme mehe vastu pressi teha ka natuke raske. Eering nüüd pikk pall ojama suunas. Ojama selle palli platsi. Tuleb keskele poole ka. Käostal vastas. Ei saa ojama seda sööt omadele lükata, nüüd sild võtab ojama maha ja karistus löök Florale. Lander võtab sammud, mõõdab ära. Kaistis on Marjun suurkuju, Alliku suurkuju. Ja tuleb palli sinna taha posti Kallaste suunas, aga Aaloja sai ennast sinna vahel ilusti sätitud. Ja jääb külja out Florale.
No kõik see sobib Florale. Mehed rahulikult kõnnivad, Husseril ei ole. Ei ole kiiret. Aega küll ja veel. Ja nüüd Florakat teevad hea ja siin läheb natuke tunde. Tunde mõlluks ka, aga ei midagi suurt. Pärnakat otsid siis palli kähku saada. Ja Nõmm alustab pikaga. Ja Tiisma võitleb. Kas saab selle palli ette? Kukub. Aga teeb ise vea. Võtab ise Lilanderi maha. Lilander jõudis väga hästi ennast ette sinna sättida. No Lilander on keskaitsest täna. Samamoodi nagu Robert Veering on ka Michael Lilander väga hästi tegutsenud keskaitses. Väga hästi hakkama saanud. Ja praegu korralikult tegutses. Ja jälle Floral aega lisaks. 8 lisaminutit tuli ka siin kohtumisele juurde. No suuresti sellega, mis Kauberiga juhtus, aga nii palju võib öelda, kui näete ekraani peal, siis kiirabi auto on väga vahel ja küllab arsti juurde viiakse. Loodame, et kõik on hästi. Aga käeos paremal äärel palliga. Toob tagasi Kasele. Varjund võidab palli Kaselt ära. Määruste päraselt näitab kohtunik ja nüüd on võimalik Floral tõusta. Alliku mööda vasakut äärt. Kõrredal vastas. Sõudab Varjundile. Ja suudavad Flora mehed seda palli piisavalt kiiresti liigutada. Ja nüüd juba paremal äärel Hussar. Madis Soodal vastas. Seda ka, et seda ma enne ei maininud, et Vaprus on kõik vahetused ju ära teinud. Seega nad mängivad vähemuses. No see on ka veel ekstra kõva sõna, et kümnekise mängides on suutnud ikkagi lõpus Loorat päris hästi pressida. Kuussar. Veering mängib Millerile. Miller täitsi üksi seal. Paneb pika palli päris ja sööd Ojamaa suunas. Perfektselt kukkus Ojamaale maha ka. No. See on klass. Järviste toob tagasi. Võidavad Vapruse mehed palli ja nüüd on vaja tõusta. Käos suudab seal sillale ja sild võetakse maha. Ja ongi! Ongi kõik! Hendrik Ojamaa mäng saab täna siin läbi. Seega Kuressaare vastu kodus 7. oktoobril Hendrik Ojamaa ei mängi. Ja lõpuga saab Ojamaa 2 kollast kaarti. Tahab siin kellelegi kähku kapteni paele ka maha parseldada. No sellega läheb ka tal muidugi päris pikalt aega. Aga Hendrik Ojamaa saab siin punase kaardi teise kollase. No jääb selgelt hiljaks ja siis võtab silla maha. Ja saab Rauno Alliku kapteni peale endale. Ojamaa nüüd hästi rahuliku sammul. Läheb ka platsi äärde. Lõpuks on ta seal. Saab Nõmm ikka ette panna. No nüüd on 10-10 vastu. Viimased 5 minutit. Nõmm pikk pall. Veering võidab selle õhuvõitluse. Aga pall jääb Vaprusele. Madisso, Kõrre, jalad peavad alt natuke, aga Külje out nüüd Vaprusele. Aaloe tuleb kiiresti seda palli mängu panema. Viikesega, Kõrre. Aaloe otsib ja suluseis. Suluseisus on Aaloe. Ja ei uskund mees ise ka, et oli, aga oli. Kohtunikud nii näitasid. Aga 4 minutit on veel jäänud. No, küllab selle Ojamaa kapteni paela auktsioniga. Tuleb see veel sõike viisakas minut juurde. Pool kuni minut siis. Aga Lilander oskab aega venitada. Rahulikult. Pikk ette. No, Varjundel jalg läheb natuke alt ära. Aga siis jõuab teine pall Kuraksinini. Kuraksin läheb kahe mehe vastu.
Aga Aalo ja Kõrre saavatavad selle palli kätte kahe peale. Kussar. Kuraksin. Otsib varjundit, aga Kõrre on seal kohal. Alliku. Läheb nurga lipu juurde. Ja paneb palli kasti ka. Ei tea, kas tahtiski tšenderdada. Iga tähes välja tuli päris okei pall. Aga nüüd on vappusel võimalik tõusta. No, Miller saab jala vahele selle käose püssööd üritusele. Külje out jääb vapprusele. Aga Miller võidab palli tagasi. Ja nüüd on võimalik varjundil. Tuleb kasti. Varjund, varjund ja kukub. Näitab lääne, et tõuse püsti. Rünnak jätkub, Kuraksin. Ja nurga löök tuleb Florale. No 95 on mängitud. 95 mängitud. Kuraksin läheb väga tasasel sammul. Ja vaatame veel seda, varjund läks. See ei tekitanud seda löögi kohta endale. Ja siis kukkus. Kask tal vastas oli, aga penaltit ei saanud. Muidugi kontrollitakse ka seda. See oli kõik õige. Ja neid varkontrolli on täna päris palju olnud. Alliku ja Kuraksin ootavad ka otsust. Ja Ain Roos ka koos nendega. Ja mäng jätkub. Kontroll läbi. Flora saab nurgalöögi mängu panna. Alliku. Ja proovib seal nurgalööki uut välja võludaga. Aga ebaõnnestab ja nüüd nõmb paneb kähku palli mängu. Käos. Otsib diagonaalis. Teisest äärest Limbergi, aga see sööt oli päris kehva. No minut on veel jäänud. Neid üle minuteid. Ja nüüd Kõrre saab palli Limbergile. Limberg ääre peale. Sild. Sillal on kastis variante. Paneb palli sinna. Ja lõpuks lõpeb kõik sellega, et Grünwald saab väravast alustada. No, sai kallast ennast sinna vahele ja siis lõpuks palli läks lõpuks Silla põrkist üle otsa joone ka. Grünwald võtab jälle kavalalt. Kõik minutid, mida pakutakse. Nüüd alustab pikaga, aga see oli jah. Täitsa ebaõnnestunud. Ja nüüd on võimalik vaprusel jälle tulla. Sild. Käos paneb palli kasti. Limbergile see jõuab, põrkab üle Limbergi. Võitlus jätkub. Ja nüüd Kussar kukub, Limbergiga põrkab kokku ja kohtunik näitab viga. Näitab vapruse kahjuks, vile vapruse pink on püha viha täis. Vaatame korra veel. No, mõlemad läksid võitlusesse, hüppasid kokku, Limberg tuli hooga sinna sisse. Kussar hüppas otse õhku ikkagi. Ja siit tuleb ka kollane kaart. Jellele. See oli Mattias Villata praegu, kes sai selle. Ja Villata sai kollase kaardi. Või. Mis see nüüd toimub? Saab hoopis Tiisma. Tundus, et Lääne näitas jah, et Villatale kaart ei lähe. Läheb Tiismale. Aga 99 minutit on mängitud. Flora jätkab rünnakut. Kuraksin läheb löögile. Lööb üle. Ja kas on vaprusel veel viimane võimalus? Kas on vaprusel veel viimane võimalus?
Nõmm alustab pikaga ja kõik. Kõlab lõpuvile. Tallinna Flora võtab 1-0 võidu Pärnu Vaprus üle Pärnus rannastaadionil. Mäng, mis lõppes 10 versus 10. Kõigepealt Kevin Kauberi peavigastus. Ja hiljem Hendrik Ojamaa punase kaardi sai. Flora võtab võidu Sergei Zenjovi või siis Matjas Villot oma väravast. Jalgpalli liidu lehel on Sergei Zenjovi väravana kirjas, seega anname lillet talle. Flora tõuseb liiga tabelis esimeseks. Punkte on neil nüüd 66. Vaprus jätkab 42 peal, sama palju punkte on ka Paide linnameeskonnal ja Nõmme Kaljul. Aga kas Flora jääb ka tänase päeva lõpuni tabeli tippu? See selgub siis, kui saab läbi Transi ja Levadia mäng. Mina olen Marko Susi, ütlen teile aitäh siit kommentaatori puldist ja proovime vaatame, kas saame teieni tuua ka mingid intervjuud.
Pärnu vapruse parem kaitse Martin Käos. Täna valus 0-1 kaotus Tallinna Flora vastu. Võta mäng oma sõnadega kokku. Jah, et esimene poolaeg oli võib-olla Flora rohkem kontrollis mängu. Et kuigi me nõelesime päris ohtlikult tegelikult vastu rünnakute. Teine poolaeg, ma arvan, tegime päris hea partii. Et tõsi kahju, et sellest standardist nad ära lõida. Aga ma arvan, et tegime hea mängu. Et kui mõelda nüüd eelmise vooru peale, et vast tegime võib-olla meeskondlikult ühe halvima äkki Narva vastu, aga nagu võitsime selle, mis näitas ka meie sisu, siis täna võib-olla mängisime nagu isegi nagu mõtleks paremini, aga kaotsime. Et selles mõttes nagu mõru maiki jääb suhu, aga ma arvan, et selles suhtes me oleme õigel teel. Protsess, mis kõik toimub, see on õige ja ma arvan, kui me näitame samat mängupilti siin tulevastes mängudes, siis võime ikkagi üllatada vastaseid ja võtta need vajalikud punktid ära. Aga rääkisid, et lõid standardist vastased ära. Mis sai selle mängu juures määravaks? Standard saigi, no siin nii lihtne ongi, et eks kohati olid nad ohtlikud ka, aga meil oli ka päris palju neid variante ja tegelikult siin teise poole lõpupoole läks mind ka nagu ära lüüa, et jah, kui vastatuse küsimusele, siis kahjuks üks standard oligi see, mis täna eristus. No. Aga nüüd järgmine mäng Nõmme Kalju vastu, kes on otsene pronksi konkurent, punkte sama palju. Millist mängu te sealt ootate? Võitluslikku? Kuidas täpselt? No selles mõttes Eestis on, noh, me oleme mänginud omavahel juba kolm mängu, et siin on teada, mis sugune see mäng tuleb. Et ma arvan, et Eestis ei ole ühtegi meeskonda, kus oleks nagu üllatunud, et mis sugune mäng tuleb. Et me teame, milline tuleb, et aga praegu puhkame ja ravim vajalikud meid tervest. Loodame, et nagu Kauber on mänguvalmis, et oleme mõtetes, ma arvan, temaga ka, et loodame, et kõik on okei ja ma arvan, praegu on see olulisem kui see järgmine mäng. Aga rohkem ei olegi midagi. Aitäh! Aitäh! Ja tuleb meie juurde Robert Veering. Tervist. 1-0 võit Vaprus üle ja esimest korda alg koosseisus. Millised sa enda emotsioonid on praegu? No, emotsioonid on väga head, et sain siin võimaluse alustada, et keskaitsetega on väiksed mured vigastustega, et väga hea meel on, et alustasin ja arvan, et sain päris asja hakkama. Aga kuidas endal tunne oli, kui see avavile kõlas, kas oli algus mingi närv ka või tundsid end nagu kodus? Ei olnud mingit närvi, et ainult elevus, et saan mängida süükse tiimi eest ja Premium liigas, et väga vahva oli. Mis sa enda tugevusteks loed? Vaatasin, et päris palju said jalaga mängides, said ennast nagu ruumi, vabasse ruumi viia. Mis sa ise enda tugevuseks pead? Ma arvan, et mu tugevus on palliga tõusmine ja need liinid vahel söödud, et nendas ma olen päris hea. Okay. Aga järgmine mäng nüüd Kuressaarega 7. oktoobril. No, iga mäng tuleb ikka täiega panna. Muidugi, et Kuressaare on väga võitluslik võistkond, et ootame neilt head mängu ja loodame sealt kolm punkti võtta enne koondispausi. Aga kuidas üldse Flora esindusega on, et kui ma nüüd siin intervjuule tulin kutsuma, siis ka riietusruumis tõmmati laul käima, et pead tulema. Kuidas mehed vastu on võtnud sind? Mehed on väga hästi vastu võtnud, et väga hea keskkond on ja mulle meeldib. Aga kui Käos ütles, et määravaks sai standard olukord, siis mis sinu meelest selle võidu koju tõi? No, minu meelest oli meie see tahe võita ja me küll vahepeal hakkasime väristama palliga, aga pigem mängisime palliga rohkem ja näitsime, et me tahame seda võitu ikka. Selge, aga aitäh ja edu edaspidi. Aitäh. Selline oli see jalgpalliõhtu siin Pärnus. Väga põnev andmine oli, Flora tõusis tabeli tippu, aga see, kas Flora jääb tabeli tippu püsima, selgub juba umbes selline pooledise tunni pärast, kui Tallinna Levadia ja Narva Transi mäng Soccernet.ee's on läbi saanud. Mina olen Marko Susi, suured tänud teile ja jääge ikka soccernet.ee lainele. Nägemist! Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga.
Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist. Särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.